Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Цхьан мехкахой. Укх последни цхьан-шин кӀира дӀахьар цхьа роликаш араяьнна, укх хӀаман тӀагӀолла дани латташ йолаш йолча вопроса, дуккхача наха телефонаш етташ йолаш хаттараш денна да, вопроса шуга кхайкарал де, ситуаци объяснить е, е запись ю аз, укх последни деношка хиннаш дола хӀама, фуд, укх метте телефон теха, Делимханов Адам волча вӀашагӀкхетаргдар тхо, Мухьаммада цистхургдар тхо, аьнна, БатӀал-Хьажа мурдаш нах укх метташка Ӏобаьхка, Делимханов Адама цӀагӀа чу со, Адам, уж вӀашагӀкхийтта укхаза тха дӀахьа хинна къамаьл да, цар хьаяхар да, оаха гӀалгӀай къамах яхаш хӀама дац, тхога тха устаза гӀалгӀашта тӀехьа ма хила, гӀалгӀашта хьалха ма хила, юкъе хила аьннад тхога, тха бала бац цига, дола хӀама бац, тхо политика юкъе дац, цхьаннахьа дац, тхоай гӀулакх леладеш лелаш нах да тхо. Оаха гӀалгӀай къамах яхаш хӀама дац, уж роликаш хедаеш, тха къамаьл жикъера дӀа а доахаш, кхыдараш хьачуоттадеш, монтажаш еш, хедеш, хьаяь роликаш я уж, оаха дувцаш хӀама дац из гӀалгӀайх аьнна, цар къамаьл хьадаьд, цар къамаьл хьа ма динге, Адама из сога, Мухьаммад-агӀара гӀалгӀай къамах хӀама яхац оаха яхаш хилча, гӀалгӀай къамах хӀама яхараш мара кхахьпаш яхе, Ӏахарг хӀама яхе. Да яхац, гӀалгӀай къамах хӀама яхараш ях аз, хӀама ца яхачунга аз яхаш хӀама дац аьлча, Адама из тӀаккха вопрос яц укхаза, ер е ийде дезаш, ер е дувца дезаш, оаш хӀама яхаш ца хилча, укхо хӀама яхачунга мара яхаш ца хилча. ДӀахо шоайла дӀахо телефонаш гӀолла даьча воча къамаьлах, шоайла дӀахо хиннача къамаьлах, дӀахо шоайла къинтӀера даьнна дийша, дӀахо къинтӀера даьннад, аьнна, цу хӀаман тӀехьа тхо дӀахо къаьстад. ДӀахо из кхыча тайпара дувцаш, хӀанз аз дувцачул совленна, из дувцаш къамаьл деш саг вале, дувцаш лелаш нах бале, уж ювцараш я шоана, цар шоай дувцаш долча хӀамана жоп лургда. Хиннар иштта да шоана. ДӀахо аз хьалха йийхай, аз хӀанз ях, цу къамаьла вас хинна, цунах новкъа хетар хинна, согара доагӀаш къамаьл дацар, бӀеха къамаьл, во къамаьл дар, цунах вас хиннача нахага аз бехказло ех, из дӀа мел лазача нахага аз бехказло ех. ДӀахо са яхача тӀа, хьалха яхача тӀа, селхан яхача тӀа, 10 шу хьалха яхача тӀа, хӀанзчул тӀехьа яхача тӀа, ван дӀаваллалца яхаргдолча тӀа со латташ ва. Аз са къамах хӀама яхаш, гӀалгӀай къамах, гӀалгӀай къам яхаш са къамах гӀерташ, гӀалгӀай мехка нах бале, уж нах ювцараш я ях, уж са къаман моастагӀий ба ях. Нагахьа санна гӀалгӀай къаман дийшача наха гӀерташ, гӀалгӀай къаман дийшача наха во къамаьл деш нах бале, аз уж ювцараш я ях, уж бусалба дина са къаман моастагӀий я ях. Нагахьа санна гӀалгӀай кхалсаг хьайоалаяр бусалба дин чура аравалар да, из йоалае мегаш яц, из йоалае йиш яц. ГӀалгӀай кхалнаха тӀакхувдар, цар сий доадар нормально хӀама да яхаш лелаш нах бале, аз уж нах ювцараш я ях, бусалба дина са къаман моастагӀий ба ях. Нагахьа санна гӀалгӀай къаман сий, цӀий, рузкъа вайна хьанал даьд, уж бусалба нах бац, царна къоал де мегаргда, царна любой хӀама де мегаргда, царга къар дуба мегаргба, царга оапаш бувца мегаргба яхаш, гӀалгӀай мехка къамаьлаш дувцаш нах бале, аз уж нах ювцараш я ях, са къаман моастагӀий ба, бусалба дина моастагӀий ба ях. Нагахьа санна гӀалгӀай бусалба нах бац, гӀалгӀай бусалба дина оагӀорахьа, Даьла китаба, Мухьаммад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, суннатах гӀерташ, цунах къамаьл деш, гӀалгӀай мехка, цунах къардаш къамаьл деш гӀалгӀай мехка нах бале, аз уж нах ювцараш я ях, бусалба дина моастагӀий ба ях. Хьалха яхад, хӀанз ях, хӀанзчул тӀехьа со ван дӀаваллалца яхаргда. ДӀахо цу роликех, цу хӀамах лаьца йолаш йола хӀамаш, ер жовж я, кхы а шортта яхаш къамаьл деш нах ма бий, цар хьадеш дола къамаьл, ер дац йоах цар, любой метте шарӀе дӀадоагӀаргда тхо, оаха тхоай деча къамаьла жоп лургда йоах цар. ДӀахо аз укх хӀаман тӀагӀолла дани согат деш мел хиннаш бола нахага, укх хӀамана переживать деш, вӀашка бетталуш, сога телефон етташ, укх юкъа согат деш мел волаш хиннаш вола сагага хӀаранена шоана Даьла раьза хилва, Дала сий долчун шоай къонахий хилар, шоай бусалба нах хилар, шоай къаман дог лазаш, шоай мехкаца дакъа долаш нах хилар да оаш леладер. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.